اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба нахана массарна. Эфирехь ю «Иманан шовда» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, ворхӀ передача дӀахьош тахана шу хеттарш дохьуш даьхкина хьошалгӀа ду Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волчохь. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Делера салам-маршалла хуьлда хьуна. Делера салам-маршалла шуна а, вайна а, бусалба нахана массарна а хуьлда, шу марша а догӀийла. ДӀайолайо кху передача, Дала мукъалахь. Дика хир ду хьуна. Хьалхарчу хаттарехь, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Къуръанан хьелам нах даима хьехам беш заманчохь вайна а нийса хила некъ гойтуш, хьарам-хьанал гойтуш, тӀаккха дарба ду иза, дарбан доссийна ду иза олу. ТӀаккха хийла адамна а дуьнен чохь хан-зама йоккхуш а, бӀаьрг лацарца хуьлийла иза, я цхьамма цхьа хӀума лелийна хуьлийла иза, иштта цхьа и хӀумаш белхаш хилча, оцу дарбанна а доьшуш а лелош. Къуръан тӀера шиъ сурат ду, и ши сурат а массарна а хаа деза, дукхахболчарна хаа а ца хаьа, ледарло еш Ӏама а ца до, тӀаккха и ши сурат хӀун сурат ду, тӀаккха и ши сурат хьакъехь и шиъ хӀунда доьссина хилла, тӀаккха адамна и шиъ маца-маца дийша дезаш ду, муха лардала дезаш ду адама оцу шина суратца, царна иштта цунах лаьцна дийцахьара ахь вайна. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Дала Шен Къуръан чохь вайна билгалдина, Къуръан вай динехь нисдеш Далла гергара Делан калам хилла Ӏаш доцуш, вайна Шегахь массо а некъ хьоьхуш, дахарехь, Ӏерехь, динехь а, дуьненехь а, доьзалехь а, нахаца йолчу меттигехь а, пачхьалкх чохь а, адамийн, къаьмнийн, пачхьалкхийн юкъаметтигашца лела мел дезаш долу дерг хьехийна, къаьсттина и дарбане ду Къуръан бохучунна тӀедоьгӀчахь билгалдан лууш, Къуръан чохь цхьацца билгал а дина, хӀокху меттехь, хӀокху суратца, хӀокху аятца и лелийча, иштта дешчахь дарба ду аьлла, билгалонаш йинчеха ду ахь хаттар деш, хьахийна долуш долу шиъ сурат. ТӀаккха МаӀузатайна олуш долу, Къул аӀузу бираббил фалакъ олуш долу сурат а, Къул аӀузу бираббин нас аьлла долуш долу и ши сурат а, и шиъ цхьаьний доссара бахьана хьахийначу меттехь дийцина и ала лаьа суна, хӀокху жайне воьду со. Назалат хазихи сура, хӀара сурат доьссина боху, валлати баӀдахьа, хӀокхул тӀаьхьа догӀуш дерг а. Къул аӀузу бираббил фалакъ, Къул аӀузу бираббин нас. И шиъ доьссина, ламма сахьара Лабидул яхӀуди ан-Наби, пайхамарна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гозбурчалла лелийначу хенахь, оцу жуьгташха а волуш йолчу Лабида, фи ватар, цхьана те тӀехь, 11 Ӏакъдатан, 11 шад бина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вихкича санна, цамгар кхетта хилла цунна. Шен дегӀ кердаьлла, оцу гозбурчаллица шен дегӀ кердаьлла хилла цуьнан. ТӀаккха фа аӀламахӀуллахӀу бизалик, Дала цунна и хаийтина, хьуна динарг и ду хьуна. Ва бимахьаллихӀи, и тай охьадиллина меттиг а хаийтина цунна, эццахь диллина а ду хьуна и тай аьлла. ТӀаккха зара байна ядайхӀи, пайхамарна хьалха да а деана, и тай охьадиллира тӀаккха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама. Ва амара, Дала омра дира цуьнга, бит-таӀаввуз бис-суратайни, и ши сурат деша аьлла, омра дира цуьнга. Факана, хилира боху, куллама къараа аятан минхьа, царех хӀора аят цо массо а доьшу, оцу шина суратах цхьацца аят массо а доьшу, инхьаллат Ӏукъдатун, цхьацца и Ӏукъда, и шад басталора, оцу те тӀехь болу. Ва важада, карадора пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хиппатун, дайла а карайора шен дегӀехь. И цамгар дӀакъаьсташ, дегӀ дайлуш, хьатта инхьаллатил Ӏукъда, и дерриге и шеддаш дастадаллалц и хьал хӀоьттира, куллахьа, дерриге а, ва къама, элча хьалагӀиттира, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумма а ца хилча санна, тӀаккха кааннама нашата минал Ӏукъал, гора яхана Ӏачуьра гӀоттуш йолуш йолу эмкал санна, тӀаккха шен оцу балхах дӀа а хецавелла, паргӀат а ваьлла, цхьа а цамгар йоцуш санна, элча хьалагӀеттира. Иштта и билгало, Дала гучу а яьккхина, оцу шина суратца и дарба хилар. Пайхамар и лела а дира, цул тӀаьхьа вайга, весет а дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Къуръанца и дарба шена а гучу а даьлла шуна, тӀаккха цуьнца дарба лохуш хилалаш аьлла. Вайна уьш деха сурат дац, шиъ Къуръан чекхдолчун эххар ши сурат ду уьш, Къуръан хууш болчарна массарна дагахь хаьа иза. Делахь а, Къуръан, ца хууш болчара, яккхий, иллеш дагахь Ӏамош, зурманаш дагахь Ӏамош, ишколехь йоьшуш долу стихотворенеш дагахь Ӏамош ма ду вай адам, Дала кхетам ира ма бина вайна. Цундела хууш волчуьнга хьалхаре а даккхийтина шена Ӏамийчахь, тӀаккха хала а Ӏемар доцуш, Ӏемина ваьлча и воккха а вуьйр волуш, шеца дарба а долуш, шеца дешчахь Делера ял йолуш долуш долу и ши сурат Ӏамо дезара аьлла ма хета суна сайн кхетамца, хьекъалца, хӀорамма а къаьсттина, тӀаккха суьйранна, Ӏуьйранна уьш доьшуш хилар, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дезачех ду суьйранна къаьсттина, маьржал тӀехьа и доьшуш хилар. Иза лахар дезара къонахчо. Вежа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца ахь билгалдина хила долу и ши сурат, тӀаккха ларваларна, тӀаккха лелийна хила долу хӀуманашна дарбана ду аьлла билгалди-кх ахь иза. ТӀаккха, кхидӀа суьрташ стаг араволу заманчохь, стаг цхьанхьа воьду заманчохь, Далла тӀе болх белари, тӀаккха ша чуьра араволчу хенахь ала дезаш долу азкараш, доӀанаш хьахадари, Деле товжар стаг оцу белхаша а, и цо и лелош валахь, тӀаккха и стаг Делан Ӏуьналлехь ву олий, хьехам бечу хенахь олу. ТӀаккха и хӀуманаш цо лелош ца хилча, тӀаккха и Делан Ӏуьналлехь ца хуьлу иза, Дала цуьнан гӀо ца до, дола ца до, тӀаккха и шайтӀане буьйна воьду олий. Иштта цунах нийса кхетий, и адамана даимна деша дезаш и сурат дешарий, тӀаккха чуьра араволуш Далла тӀе болх беларий, и доӀанаш багахь лелош, лело дезаш хилар, цунах лаьцна ца ма яйта вайна. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Хьажал, Дала вай лардала, вай Ӏалашдала безаш долуш долчу хӀуманашкахь цхьацца некъаш пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гучубахийтина. Оцу некъашца вай дахарехь а, леларехь а, массо а зуламаха а, некъа халалашха а, вахарехь оьгуш долуш долчу хӀуманашха а вайна беркате дерг пайхамара вайна хьеха а хьехна, оцарех, масала, цӀен тӀера ара волуш хилча, тӀаккха гена воьдуш волуш волчу къонахчо ша хаза некъа валале, некъа валар ши ракаӀат суннат ламаз доккху ас аьлла, хаза суннат ламаз дина. Оцу хьалхарчу ракаӀатехь «Къул я айюхал кафирун» шена хууш ша велахь, Патихьат дешна ваьлча, и дешна. ШолгӀачу ракаӀатехь Патихьат чекхдаьлча ша хууш велахь, «Къул хӀуваллахӀу ахьад» боху сурат дешна. Шен некъана доӀа дина, Везан Дела, некъа халонех, некъа сингаттамех, балех Ӏалашвеш, кема делахь кема, маше елахь маше, говр елахь говр, аьхна ехьа суна, накъостий аьхна бехьа суна, муьтӀахь бехьа, аьлла, оцу кепара шен некъана доӀа а дехна, Делера и беркат а лехна, къонах араваьлча, хаза ша араволуш, аьтту ког хьалха а баьккхина. ТӀаккха: «АллахӀумма иӀтасамту биллахӀ, таваккалту ӀалаллахӀ, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ». Дела, со хьоьца ларло-кх массо а вонах. Хьуна тӀе ас болх буьллу-кх. Хьо воцчунна тӀе ца буьллу-кх ас болх. Аьлла, шен ойла, шен дог тешна а волуш, ша Ӏалашвен верг а, шен дола ден дерг и Дела бен воций а хууш, къонах ара а ваьлла, вахчахь, хаза шен бисмаллица шен ког ара а баьккхина, и Ӏалашвеш, лела а вина, Дала маьрша шен цӀен тӀе верзор ву аьлла, иштта билгало йина. Оцу кепара, тӀаккха, говр елахь а, тӀехууш верг, кема делахь а, хӀинца вайн дукха хьолахь ерш машенаш ю. Хаза оцу тӀехиъчахь, хаза Ӏалашвалара аят дешна, Къаьсттина вай дӀаса лелаш ду хӀинца, дуьне ма-дду дахар-дахкар а хилла вайн, Ӏарбан пачхьалкхашлахь лелаш долуш долчу кеманашкахь, массо а кеманна тӀехь телевизор чухула схьа дӀо йоза хӀоттадо. Йоза хӀоттадо, доӀа ду цара хӀоттош дерг, вайга хӀоранга само яйта. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. صدق الله العظيم. Оцу кепара и аят, дуӀаэн ду иза, иза а дешна араваьлча, оцу кеманна тӀехиъчахь, маьрша дӀакхочур ву и бохучу кепара и долу дела, массо а кеманна тӀехь билгало еш, тӀаккха гойтуш ду иза и доӀа делаш олуш. Иштта шен некъ ларбар, шен лелар лардар Къуръанаца а, доӀанашца а, пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна гина долуш долчу хӀуманца некъ лоцуш хила дезаш ду, хила дезаш ду. Цундела, Ӏуьйранна ша денвелчахь, наб дӀаяьлчахь, шен Ӏуьйра ламаз ша дина ваьлчахь, хаза, тӀаккха оцу дийнахь ворхӀазза Ваддузахь дешна хилча, сурат Ваддузахь, оцу дийнахь долуш долчу хӀуманах массо а зуламах, вонах Ӏалашвийр ву аьлла. Лакъад жаакум ду иштта, сурат ду иза, тӀаккха и лакъад жаакум Ӏуьйранна стаг велахь, зуда елахь, цо и дешчахь, хьалхара аят дешна ваьлча, шолгӀа аят: «فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم» бохуш долу шолгӀа аят ворхӀазза тикрар деш, и дешча оцу дийнахь валар хир дац, аьлла, иштта ду. ТӀаккха и зен зийна, вайна зен делла меттиг ю иза. Тхан цӀийнан охӀланехь массо а йовлакх тиллинарг, куй тиллинарг Къуръан деша хууш вара. Соьлжа жима цхьа йиша яра тхан, больницехь дагца цамгар а кхетта, и Ӏалашъеш тхан нана а йолуш. Нана а Къуръан хууш яра, и йоӀ а Къуръан хууш яра. И Къуръанца иштта дарба лохуьйтуш вара со, и лакъад жаакум деша аьлла, цаьрга омра дина. Цхьана дийнахь елха а йоьлхуш тхан нана араелира. Деша ма лац тахана йоӀана иза, элира. Айхьа хьалхара а доккхуш, дешийтахьа, элира ас. Со-м лоьрашкахула цуьнан цамгар евзаш вара. Со лоьраллица юкъагӀерташ волу хан ю иза. Цуьнан цамгар йовза а йовзуш, лоьрийн дан хӀума долчуьра дӀаяьллий хууш вара, делахь цхьацца бахьанашца Ӏажал дӀатетта лаарх суна цуьнан. Ша хьалхара даьккхича, тӀехьа ялац шена, элира тхан нанас. Ша хьалхара даьккхича, тӀехьара ялац шена иза. Дог диллира ас оцу дийнахь цуьнах. Сайна тӀехьа орца дийхира ас тӀаккха, хӀетахь соьгахь машен яц. ХӀара чекхъяла йолу. Суна накъост везар ву больницера и цӀа яло. Цо сатуьйсу дела, оцу чуьра ара яккха а ца лаьа суна иза. Чуьра ара ма яккха, дог диллар долу дела, аьлла, тӀаккха иштта больници чохь и йолуш, сайна тӀехьа орца хьийхира ас. Оцу суьйранна чекхъяьлла, и цунна ца деша делла долу суьйре яра иза. И цӀа ялон дийзира сан. ТӀаккха иштта зеделира суна, сайна тӀехь зеделира суна и хӀума. Цундела и Къуръанца, доӀанашца, азкарашца, тесбихьаташца шена Ӏалашвалар лахар, беркат лахар, къонахчо стаг велахь, зуда елахь тӀеэца дезара, хуучуьнга хатта а хӀоттуш, Ӏамо а дезара, цхьадерг ма, Къуръан деша хууш ца хилча, шена хууш долчу йозанца Ӏамийна а ле, хууш волчуьнга хьалхара доккхуьйтуш, дагахь Ӏамийна а, ший агӀо ян йиш йолуш дара. Дала уьш Ӏамадарца, цаьрца лардаларца тавфикъ лойла вайна. اللهم بارك على محمد. Вожа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца ахьа ма-аллара, цхьадолу хӀума адамана Ӏамийна ца хиъча ца долуш хила дезаш ду аьлла. Кху хаттарехь дехо доккхо хаттар дора. Цхьамма дешчо иштта шайн керташкахь далахь, шайн лулахь далахь, адаман юкъахьа, иштта цхьа болх бинчунах тера ду хӀокхо, дешнаш адамана хаа деза аьлла шена хеташ долу дешнаш, царна маьӀнаш хаийта еза царна бохуш, хӀинца цо билгалдина дазийна долу дешнашеха, «Алхьамдулиллах» бохуш дерг, «Астагфируллах», «Аллаху акбар», «Субханаллах», «Ма ша Аллах», «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун» бохуш долу и дешнаша, шен хьекъал царна делахь ваша жиме, воккхо, массарна хаа дезаш ду кхош аьлла. Уьш хаийта аьлла хетта волавелча, шена шен керташкахьалий, гергарий, накъостий, дукха долу адаманна маьӀна цуьнан хӀун ду аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду ца хууш нисделла шена, тӀаккха передача алсама а наха хьовса а хьовсур, пайда а оьцу дерий, хӀора ден маттехь адаме лела а лелаш, маьӀнах кхета а кхеташ хилча дика хир ма дара иш, ахь цунах дика а эр дара, цунах лаьцна алахьара ахь боху. Вай бусулба нахана керстанах бусулба веш дерг шахӀадат даладар ду. И шахӀадат далош хилча, цо хӀун боху хаар, и декхар а ду. Суна, со санна деша хӀиттинчу нахана хӀокху тӀаьхьарчу заман чохь шаьш иман дилла лууш дара, шайга иман диллийтахьара, олий, вайн къомах а боцуш, вайн маттара а боцуш болуш болу нах, вайна тӀе а богӀий, вайн центральный маьждиге богӀий, муфтияте богӀий, со санна цхьацца балхаца наха цӀе йоккхуш хезнарг волчу вуьйдий а, иштта иман дуьллуш нах бу вайна. ТӀаккха вайн хаа дезаш, цаьрга иман дуьллуьйтуш долуш тхуна, цаьрга шахӀадат дала дойтуш хилчахь, уьш кхеташ боллучу маттахь шаьш бохург хӀун ду, царна довзийтар. Цундела оьрси сайна тӀевеача, оцу оьрсийн маттахь хаза, хьо кхетий хӀу аьлла, олучух кхета, дика ду, хӀара маьӀна ду хьуна, хӀара чулацам бу хьуна, некъ хӀара бу хьуна, хӀара ахь дин тӀеэцчахь, хӀара бехкамаш бу хьуна, хӀара тергамаш бу хьуна бохуш, дерриге и дийцуш, цуьнан шена хууш болчу маттехь дуьйцу иза. ХӀинца и хаттар деш волуш волчо схьахӀоьттуш дерг, вайна даиманна бусулба ден букъера схьа а даьхкина, бусулба нанас кхиа а дина, бусулба нахана юкъахь лаьттина долуш долуш ду вайна: «Алхьамдулиллах, субханаллах, астагфируллах». ТӀаккха бохуш долуш долчунна, и санначунна, «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун» бохучунна маьӀнаш вайна даим дуьйцу хезна дела, вайна уьш девза. Масала, тӀекхуьуш долуш долчу кегий чкъурана, тӀаккха, дин емал деш долчу заман чохь бина, кхиъна а болуш болчу, гӀемет хӀиттинчу нахана и маьӀнаш ца девзаш хила тарло. Ӏамийча дика ду, хаа гӀортар дика ду, декхар ду. Делахь эццехь цхьа само ян лаьа суна. Вай массаьрга а къаьсттина кхиа гӀерташ болуш болчу кегийрашка, вай мехкаршка. И Ӏарбийн маттахь и ца аьлча, и мегаш бац моьттуш болуш болчу нахана, ламаз чохь хьо воцчу заман чохь, хьайна муллах Далла хастам бехьа, хьайн маттахь бехьа и хастам. «Алхьамдулиллах» бохучун маьӀна: «Алхьамду», хастам, «лиллахи», Далла бу. ХӀо суна делла долуш долу хӀо неӀматашна массо а хьайна луъучу хӀуманна Далла хастам ма бу ахь. Хьайн маттахь ахь и барх мискъала зарратал эшна дац иза, ахь Ӏарбийн маттахь и ца даладарха. «АстагӀфируллахӀ» бохуш долуш долчун маьӀна: «АстагӀфируллахӀ, везан Дела, гечдехьа суна соьгара баьллачу бехкашна», бохург чулацаме цигахь, со дохкох ваьлла-кх бохург чулацаме долуш. Долуш долчу цунна хьайн маттахь ахь дохкох валахьа. Везан Дела, сайгара даьллачу вончу хӀуманна ма дохкох велахь со. Бехьа соьх къинхетам. Гечдехьа суна, алахьа. «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи ражиӀун» бохучунна. Масала, денна Ӏотталуш лаьтташ ду, валар ду, висар ду, лазавар ду, даьхни зеха кхетар ду. ТӀаккха муьлхха хьуна ца там болуш долуш долу хӀума, хьан дегӀана, дагана хьуна ца дезалуш долу хӀума хьуна тӀедеачахь, и алар тоьлуш хилар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гучу а даьккхина, хьатта Чиркх байна хиллера аьлла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чохь волуш, чиркх байна хиллера аьлла. И чиркх байчахь, «Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи ражиӀун», аьллера элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ой, ахь и ма эла аьлла хӀусамнанас цуьнга. Вай нанас. ХӀусамнанас элира цуьнга, хӀунда элира ахь аьлла. Чиркх бен ма бацара и байнарг аьлла. Чиркх бен и бацахь, цатам ма белира суна. Сайн цатам баьлла дела, Дела хьоьгара ду-кх хӀара дерриге а, аьлла, ас Деле биллира-кх и болх. Аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела жима делахь, доккха делахь, шена цатам болуш долу хӀума деача, и ала аьлла ду. Ткъа масала, и дерриге Ӏаьрбийн маттахь ала ца хууш волург хӀун дан деза цо? Вайн шен маттахь эр ду-кх, везан Дела, хьоьгара ду-кх хӀара дерриге а. Дерриге а хьоьгара ду-кх. Ахь кхолла а кхоьллина, ахь кхаба а кхобуш, хьалеш ду тхо, хьоьга доьрзур долуш ду тхо. Шена хуучу маттахь алахь цо. Эшна ма дац цуьнан иза. ХӀан, субхьаналлахӀ алар, масала, массарна а дац цуьнан хаар. Керста наха хьуна тӀаьхьахӀиттош долчу куьцашха, хьо цӀан вокъо хӀай тхан Дела, аьлла, и тесбихь дар шен матте цо и даккхарх, мискъал зарратал эшна дац цуьнан иза. ХӀан, маша АллахӀ олу. Маша АллахӀ аьлчахь, масала, дерриге Далла лиънарг ду-кх хӀума. Цхьа хӀума хилча, Далла лиънарг ду-кх хӀара ду цуьнан маьӀна. ХӀа, иза дӀахьа а даьхна, оцу Ӏаьрбийн маттахь аьлларг и лакха долуш, и шен къоман маттахь аьлча, и лаха долу моьттуш, ламазан къилбехьа муьлха агӀор ду ца хууш болуш болу вайн зударий, божарий карабо суна, маша АллахӀ, алхьамдулиллахӀ, хӀуьнахь дина хир, муьнахь дина хир бохуш, и шаьш и кхо-диъ дош Ӏаьрбийн маттахь и далийча, хӀоккхул хьалдайна шайн даржа бусулбанала моьтту царна. И бусулбанал-м хӀо даг чохь дай. ХӀо даг чохь цуьнан ийман сацаре терра. Оцу даг чохь цо и Дела цхьаъ вар терра. Оцу массо а болх Делера буй хаар а, и Делера бен цхьа а хӀума хир доций хаар а. ХӀан, и Дела ас аьлчи, тӀаккха а хӀинца цхьанах соьга ладоьгӀуш хир буй хаьа суна. ЛадоьгӀуш хир бу хаьа суна, кхана Ӏуьйре иӀтиразций цхьана интернет чу кхуссур ю цара дош, хьанех АллахӀ ала а ма ца олу. Ас Дела олучу меттехь АллахӀ ду-кх сан. Вайн къомо, кхечу къомо, масала, оьрсаша Бог олуш санна. Ло, хьанафи мазхӀаб болчу киргизаша, узбекаша Худай олуш санна. Вайн къомо Дела аьлла, ша вайн эла а волуш, вай шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волчух Дела аьлла вай. Цундела и АллахӀана гӀуллакх ду ас ца аьлча, и мегар дац моьттуш, Далла Ӏибадат до вай аьлча, и мегар дац моьттуш, баьлла вайн цхьа кегийраш. Ма моттийла иза. Ма моттийла иза. И мотт-м Дала вайна белла бай. Оцу Дала вайна беллачу маттаца вай кхоьллина волуш волуш волу Халикъ, Ар-Рахьманур-Рахьим волуш волу и Дела. И хаставар, оцунна хьастадалар, цуьнгара ваьшна гӀо лахар, цуьнгара ваьшна орца хилар, цуьнгара бен дан доций и хаар. И ду-кх бусулбанал. Иштта оцу кепара шена хаахь Ӏаьрбийн маттахь ахь ма бахара, оцу хаттар динчо ма бахара, ала Ӏама а дина, алича-м хаза ду иза, дика ду иза. Амма иза бен дац моьттуш, ма лелийла къонах. Шен маттахь ша кхоьллинарг, ша кхобуш верг, ша Ӏалашвеш верг, вай шега доьрзу дерг АллахӀ бен вац. Вай Дела аьлча, вай и бен вац. И бен вац вай. ХӀан-хӀа, Деле массарех олу Ӏалла вадди, кхечара шайн Деле эр ду, тохара керста хьолехь долчу хенахь аьлла аьлча, вай бусулбанаш хилчахьана ца аьлла вай. Дела АллахӀ бен ца аьлла вай. АлхьамдулиллахӀ, и Дала вайна делла совгӀат ду. Оцу кепара вайн матто и схьаэцар. Цундела шен къомо лелош долуш долчу хӀумангахь, дин дохош доцуш долчу хӀуманна коча а гӀерташ, вовшашна чемаш ма байахьара, тӀаккха и, ас дазаллица, кураллица ала аьлла меттигаш ю сан, дуккхазо Ӏарбашлахь. Со цаьрца цхьаьна веттавалар хиллачу меттехь, пресс-конференци елахь, совещани елахь, за круглым столом охьахиъна къамел дар хиллехь, миччахь Нохчо ву со, нохчийн мотт буьйцуш, аьлла волуш волу къонаха цхьаьллиг цхьаъ летарг а, ле зуда керста дац тхан. Аьлла ас, доцу дела. Дала вайн къомана дина доккха дика дара и, доккха совгӀат дара и, цуьнах ирс, пайда нийса а оьцуш, Дала баккъала а вайн дин къобал а дина, бусалбанаш а дина, ша бусалба нахана кечйина йолчу ялсамане дерза дойла вай. Вожа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца вайна Дала дарбан даийтина хила долу, Дала нийса некъан доссийна хила долу и Къуръан, тӀаккха вай декъала хилар шен бахьана долуш Дала доссийна хила долу. Цхьана заман чохь, хӀинца шу кегий долу заман чохь, шул хьалхара баккхийнаш болу заман чохь, динан чохь адамийн халал йолушехь, ницкъ бешшехь, доьшуш ца магошшехь, къайла къулхӀ и Къуръан деша Ӏама а деш, тӀаккха баккхийчара а чета а духкуш, хечийн баччалла а духкуш, къайлаха эгӀа а оьхуш болуш, аша дийцаш хезна ду тхуна, масалан, тӀаккха тхан кхетамехь а хаза нехан санна хала аша и Ӏама а дина, тӀаккха шул хьалха дӀабаханчара хала Ӏама а дина. ТӀаккха тахана и халал гина а долуш долу шу, хӀинца вайн тахана тӀехӀоьттина долу хьала, массо а агӀо маьрша йолуш, массеран чохь дешийна а, хӀора коьрта цӀарах эца йиш йолуш и Къуръан, хьалха цхьаьнгахь далахь, шегахь доцуш дехе доккхуш хила долу. ТӀаккха хьоьхуш болу нах бу, тӀаккха дагахь Ӏамош болу, тахана хьафизаш кхуллуш дӀа а йиллина, вайна гагош, 6 шо кхаьчча, 7 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча, бераш и Къуръан дагахь Ӏамош. Массо а агӀо аьтто бу-кх вайн баьржина. Оцу цхьана заман чохь халал хилла болу нах, тӀаккха совет Ӏедал долуш кхиъ болу нах, хӀинца 40 шо кхаьчча балахь, 50 шо кхаьчча балахь, уьш грамотный бу и нах, 30 шо кхаьчча балахь, грамотный бу и нах. Делахь а, грамотный, йоза хууш волуш волу стаг цхьаьллиг цхьаъ Къуръан деша ца хууш хилча, эхь ду-кх иза аьлла, оцу экханна тӀе а далийна, массарна деша мукъане и Къуръан Ӏамалур ма дара, оццул кегийчара и дагахь Ӏамош хилча. И Къуръан деша ца Ӏамийча, эхь ду-кх иза аьлла, оцу кепара адам сутара далур дарий теша, цу хьокъехь алахьара ахь вайн боху. Хьовсал, хала заманаш хьахий оцу хаттарца, бакъ ду иза, вайн къоманна тӀе дуккха а къам зуьйш йолуш йолу киртигаш яьхкина, хала мор дукха беана вайна. Массо а заман чохь хӀокху Кавказана гӀопехь нисделла вай, тӀелетташ долуш долчу кочевникаш, печенегаш хилийла, татаро-монгольский иго хилийла, кхин болуш болу нехан мехкаш лаца гӀерташ долу къаьмнаш хилийла, царский импери хилийла, даиманна Кавказ хӀокху дӀалаца гӀерташ, хӀокху тӀелоьцуш долуш долчу эскаршна даим дуьхьал латтар нисделла вайн къома. Хьалха хьа нисделла Кавказана. Иштта хилар бахьана долуш даим ярташ ягош, кхаш хӀаллакдеш, хьаннаш ягош, хьаннаш хьокхуш. Цхьана юьрт йилличахь, оцу юьртахь Ӏен йиш йоцуш, и юьрт яга а йой, ницкъ дайша, оцу юьртах бохий, юха паргӀато хилча, юха и юьрт юьллуш, даима къахьоьгуш схьадеана вайн къам. ТӀаьххьара а махках дахар нисделла вайна тӀехь. Оцу халчу моьрашкахь боьхна шаьш лелачу хенахь, шайн уггаре ша сийлахь йолуш йолу хӀума шайн цӀен тӀера, даьхний ду, масала, деши делахь а, юкъахь лелаш долуш долу ахча, муьлхха кепара и делахь, дети делахь, кхин елахь, тӀаккха и тоьлла йолуш йолу хӀума, кхелан шаьлта елахь а, доьхка делахь а, зударшийн кечаллаш, кечлуш тӀеюхуш йолу хӀоьънаш делахь, чӀагарш елахь, могӀарш делахь, и кӀелхьаряккха гӀерташ хуьлучу замангахь вайн къонахой Къуръан кӀелхьардаккха гӀертарх. Массо а заман чохь Къуръан лардина вай къомо. Лардина аьлча ца Ӏаш, сий деш лардина-кх вай. Оцу Къуръан долччохь цизерг ца узуш, оцу Къуръано хьожа езац цунна бохуш. И Къуръан чохь долуш йолчу меттехь шен дегӀан хьожа яларх лардеш. ДегӀан лекха даьккхина, лекхачу охьадуьллуш и Къуръан иштта лелийна-кх вай. Оцу халчу заманашкахь Къуръан тхуна Ӏамо гӀиртинчу, оцу хьалха дӀабахана Къуръан девзаш хилла болуш болчу нахана Дала Шен къинхетамехь ялсаманехь гулбойла уьш, ма онда хьуьнар хилла-кх цаьргахь дерг, кхераме доллушехь, луьра доллушехь, Къуръан сий айдина чекхбевлла-кх уьш. ВаллахӀи, бакъ ма ду, хала ма дара, нуьцкъала ма дара, Къуръан эца а хала дара, эца гӀора а дацара, куьйга яздеш, жуз кечдеш, цхьана наха кехаташ маьӀ-маьӀнера тишделларш карадой вовшахтуьйсуш, Къуръан денда хьийзадеш, оьшург тӀеяздеш. Иштта Къуръанаш вовшахдиттина вай. ТӀаккха хӀинца тахана вайна ма-гарра, Делан къинхетам вайх хьерчарца шортта тӀекхача Къуръан ду вай, шортта зорба тоьхуш ду вай, тӀаккха оьшучун деша жайна ду вай, массо а меттехь охьа а диллина духкуш, эца йиш йолуш ду. СовгӀатана арадаьккхина вай паччахьо зорба тоьхна Къуръанаш юкъахӀоьттина, иштта Маккахь, тӀаккха Хадимул Хьарамайн Шарифайн волуш волчу паччахьо зорба тоьхна, цига баха-баханчу нахана совгӀат деш, цӀа кхоьхьуьйтуш ду. Эцар доцург ду аса дуьйцург, вайн паччахьо зорба тохийтинарш, иштта нехан юкъа дахийтина халкъана юккъехь, ирс эцийта цаьрга, дезар дайта цаьрга. Иштта оцу паччахьо цигара схьадаийтина, шортта хӀинца деша Къуръанаш хилла вайна. АлхьамдулиллахӀ. Тахана деша паргӀато хилла вайна. Хьеха нах маьрша баьлла вай. Хьеха меттигаш денъелла вай. Цундела вайн кегий чкъор тахана тӀекхуьуш ду. Вайн Къуръан Ӏамош тӀекхуьуш ду кегий чкъор. Дагахь Къуръан Ӏамош берш бу вайн. Жайнаш Ӏамо меттигаш, университет ерг, институт ерг, хьуьжарш ерг, ерриге а маьрша а яьлла тахана, алхьамдулиллахӀ, ирс оьцуш ду вай цуьнах. Эццу муьрехь ала лаьара суна вайн махкахошка. Масал дала ду ас, ас цкъа дийца а дийцина, хӀокху телевизор чухула а дийцина ас иза. 60 шарал хьалаяьллачул тӀаьхьа, 24 шарахь ша дакъа санна волу цамгуш волуш волу шен кӀант кхобуш, Къуръан Ӏамо, Къуръан тӀехӀотта йиш йоцуш, ерг шен къоналла дӀаяхана йолуш йолу тхан девешин зудчо, вай Ахьмад-Хьаьжин нанас, 60 шарал хьалаяьллачул тӀаьхьа шен берашка шена Къуръан Ӏамадайтира. Шен берашка шена Къуръан Ӏамадайтина, шен бӀаьрса дӀадаллалц Къуръан доьшуш чекхъелира иза. 65 шарал хьалаваьллачул тӀаьхьа сан девешин кӀант вайн чуьрачу доьзалхочуьнга шена Къуръан Ӏамадайтина, Къуръан доьшуш чекхвелира Салахьуддин. Хьажал оцу балхе. И Къуръан Ӏамадарна цкъа а тӀаьхьа дац. Вай тахана, ас хӀинца хьалха яханчу передачехь хьаха а дира ас баркаллица, суна бевзина вайн Ӏилманчаш. Уьш бовза ирс хилла сан. Оршот еара марханаш кхобуш. Кандидаты наук, профессора, доктора наук болуш болу нах бу-кх вайн вешан Нохчийчохь. АлхьамдулиллахӀ, ма доккха ниӀмат ду иза. Иштта болуш бу и нах Къуръан деша хууш бац. Ма хаза хир дара цара. Хала а доцуш, 10 урок. Кхин гуттаре а ша сов ваьлча, 20 урок, 20 дарс. Оцу Къуръанах эццаш хууш волчун юххе а вахана, гӀарра аьлла, Къуръан деша хуур дара царна. Ма кхоам бу церан, оццул хьекъалш а долуш болу и нах Къуръан ца хууш буьсийла. Цхьа зимма цара шайна и тӀе а лаьцна, вай, оцу моллас дуьйцург хӀун ду хьовса вай алий, хӀо ас дуьйцуш долуш долчун ойла а йина, оцу вайн Ӏилманчаша цхьа зимма уьш тӀегӀоьртича, гӀарра аьлла, Къуръан шарделла, дӀагӀур бу уьш. Амма маьӀна хаар ца хилча, деша мегий те аьлча, мега дера-кх, ял хир юй те аьлча, ял хир ю Делера. МаьӀна цуьнан хӀун ду? АлхьамдулиллахӀ, ма боккха болх бу хӀара, Делера доьссина калам ду хӀара аьлла, иштта хӀара схьа а диллина хӀокхунга хьаьжчахь. Дала Жабраил-малик маттехула вайн пайхамаре схьа а делла, пайхамар вайна схьа а дийцина, Делан калам ду хӀара аьлла, хӀокхунна иштта хьаьжча, дерриг маьӀна чулецна-кх цо. Дерриге а маьӀна и ду-кх. Иштта оцуьнга хьежа а хьоьжуш, белха а боьлхуш, Къуръан доьшуш болу нах дукха бевзина ву со, маьӀнах кхеташ боцуш болу. ТӀаккха хьо велха ма волу ахь Къуръан дешарца аьлча, иштта хӀинца ас дийцина долуш долу и хӀума дуьхьал хӀуттуш, оцо асар деш, волха хьуна ша, бохуш Къуръан доьшуш болу нах бевзина суна. Дала декъал бойла уьш. Оцу кепара вай Къуръанехь цхьа зимма вай тӀегӀоьртичахь, и Къуръан хуур дара вайна, Делера ял хилира вайна, къаьсттина вайн кегий йоӀарий, марий боьлху вайн. ТӀаккха мах бан, со а лелла, жима волчунна хӀинца-м Ӏад Ӏа со, захалон юкъа ваха а ца воьду, кегийнаш шорта кхиъна дела, берашна яхь хета дела баккхийчех. ТӀаккха и царна мах бан ваханчийн со а гатвелла меттиг хилла, хӀинца волу кегий лелаш болу молланаш гатлур буй хаьа суна. ШахӀадат дала дехьа аьлча, шахӀадат далон ца хууш, вайн муха кхиийна и йоӀ? Телевизор хьала а хьоьжуш, хаз-хазниг тӀе а юхуш, мерз-мерзниг яа а еш, кхиам йина иза. Ша йоӀ кхиийна яьлла моьтту оцу нанна тӀаккха. Дена тӀаккха. ХӀан-хӀа. И бусалба юй хоуьйтуш. Динехь долу хӀума, мегадерг, ца мегадерг хоуьйтуш. И дин довзийта ма деза йоӀана а. Иштта кӀантана шахӀадат дала де аьлчахь, мах бечу хенахь тӀаьхьара шахӀадат ца далуш. И хӀун ду ца хууш, цкъа а цуьнга ла ца догӀуш, хилла болуш болу кегийраш бу кхин а кхин зударий балош. ТӀаккха молланаш гатло тхоьга хоьтту, хӀун де те шаьш? ХӀун де те шаьш? Хала цхьа тема деш, хала цхьа хӀума царна хьеха а хьоьхуш, оцу вайн доьзале мах бойту оха. Оцу кепара долуш долчу хӀуманна дас-нанас самавайла лаара суна шайн доьзалшна и дин довзийтахьара, динехь хаанза йиш доцуш долу хӀуманаш Ӏамадахьара. ШахӀадат дала дара. «Аманту биллахӀи ва малаикатихӀи ва кутубихӀи ва русулихӀи» бохург и хьехар Ӏамадар а, цуьнан маьӀна довзийтар а, и иман диллар ма ду иза, масала. Иштта и хӀуманаш цул тӀехьа ламаз, дийнат чохь маса ламаз ду ца хууш ма бу вайн бераш. Иштта хила йиш ма яц уьш. И ламаз царна нийса дан ца хаахь, нанас ша ламаз дечарна и йоӀ хӀокхула йолуш ши-кхо шо дерг схьайоьллу суна юххе дӀахӀоттал бохуш, и цуьнца хьала вахьа лаьа оцу берана. Хаза а хеташ, теӀа а теӀа иза. Оцу кепара зима дехьо а даьлча, хӀинца ламаз эца дезар ду ахь. ХӀинца эца Ӏемина, о, тхан берана ламаз эца Ӏемина шуна. Чу ю веанчуьнга и дийца а дуьйцуш, оцу берана хазахуьйтуьйтуш, и кхайкхадеш. О, тхан беро хӀинца ламаз дан Ӏемина шуна. Хьажал, дӀахӀоттал ламаз дел, хан елахь яцахь а. ТӀаккха гуттар шен даржа хьаладела моьттуш, оцу беро и ламаз до. Дас шена кӀа юххе, шен кӀант дӀахӀоттаве, ша ламаз дечу хенахь. Ша чохь волчу хенахь схьавол, суна юххе дӀахӀоттал, со санна хьала вахьа таӀалахь. Оцу кепара Ӏамош ма ду и бер оцу ламазана. Оцу кепара Ӏамош ма ду, тӀаккха йоьшург деша тӀехь Ӏамор ву иза. Ларвалар тӀехь Ӏамор ду цо. Ӏамош жим-жим, жим-жим, жим-жим Ӏама а деш, и бер ламаз Ӏамо ма деза цунна. Кхуно маре яхча дийр ду, зуда ялийча дийр ду, къам велча дийр ду бохуш, вайн цхьа къаьмнаш девзина вайна, оцу къоман цӀе яккха а ца лаьа суна, баккхий хилча дийр ду оха ламаз бохуш, къаьмнаш девзина вайна. ХӀан, баккхий хилча, къам велла со, тӀера даьлла суна хӀинца. Бохуш тӀаккха некъ лоху цара. Иза ма хилийла вайн къомаха. Иза ма хилийла, Дала динехь нисдойла вай, Дала диканехь кхиадойла вай. اللهم بارك على محمد. Доьзалхо дуьнен чу ваьлча дуьйцуш долу Ӏакъикъат а, тӀаккха аьтто хилча кӀантана ши уьстагӀ бу, йоӀана цхьа уьстагӀ бу олу иза, тӀаккха и хьалха и Ӏакъикъат де лаа а лаьа, тӀаккха аьтто ца хилча, тахана ас, масалан, цхьа уьстагӀ ас бийнехь кӀантана божаберан тӀера Ӏакъикъатана, юха шар далахь, юха шар далахь, сан аьтто хилчина, юха шолгӀа уьстагӀ ас тӀебийча цхьа эшам болуш хӀума хир ма дац цигахь дуй, и ала хьарахь бо, и Ӏакъикъатана уьстагӀ бийначийнахьа, тӀаккха цунах лело дезаш дерг, хьан-хьан дала мегаш ду, хьан-хьан дала ларвала везаш ву, тӀаккха цу тӀера хӀума шоко, ког-корта, цӀока, тӀаккха хӀинца цӀокех дезар оьшуш цхьа а вац, и шиъ урс хьаькхча Ӏадита мегий? Хьакъикъат доьзалхочун дер нийса боху и хоьттучо а, йоӀана цхьаъ хьакъикъатна урс хьакхар, цхьа уьстагӀ, тӀаккха ле бежана ворхӀалгӀа дакъа, кӀант велахь ши уьстагӀ аьлла, и хьахийна ду, и жайнахь долуш ду иза. Амма бакъ ду, тӀаьххьара и хӀума дуьйцуш дӀадоьдучу хенахь, тӀаьххьара сацам бинарг кӀантана цхьа уьстагӀ бечу хьакъикъат кхачо ю аьлла, шен тароне хьаьжжина цхьа уьстагӀ бийна цо, хьакъикъат дийна цо. Кхуьнан хӀинца сан таро хилийна, ас шолгӀа буьйр бахаре хьашт дац цуьнан. Цунна тӀера хьакъикъат дӀадаьлла. Шен и дуьйцучу заман чохь оцу кӀентан пазилаталла, я язъярхьамма, эццехь цуьнан аьлла ду иза, кхуьнан юха аьтту хилча юха тӀедуьйр ду ас бохург дац и цуьнан да. Цхьаъ дийний цо, чекхдаьлла. Чекхдаьлла иза. Шен ден йиш йолчу хенахь, шен таро шорта ян елахь, бусалба нахана даа жижиг хир ду. Шен цунна хотта валар хир ду, шиъ де дезачу аьлла волуш волчу имамо бохург динар хир ву иза. Эццехь дар ду иза, кхуьнан кхин тӀаьхьа дийр ду ас аьлла, и тӀелацаре хьашт дац, шинне а цхьацца устагӀна урс хьаькхча йоӀана а, кӀантана а тӀера дер ду хьакъикъат. Дала къобал дойла вайн иза. Цхьаъ, шолгӀа, тӀаккха хьакъикъат йийна йолуш йолу хӀума чам бай, яа там болуш йолчу хьоле а яккхий, яржае боху, марзъе боху, тӀаккха цундела эццу меттехь хаттарш до наха, иштта чу нах кхайкхина, сагӀа а доккхуьйтуш, мовлид доьшуьйтуш, мегар дарий олу, мегар ду. Мегар ду. Хаза нах чу а кхайкхина, Дала шена дина долуш долчу совгӀатана, и доьзалхо совгӀат ду Делера. Далла хастам барх ду, шукур дарх ду иза. ТӀаккха хаза мовлид дешарца, Къуръан дешна, мовлид дешна, зикр дина, сагӀа диъна, оцу бусалба наха и доьзалхо кхиавар, ийман чохь волуш, таза а волуш, кхиавар а доьхуш, цунна массо а вонах и ларварна, хаза аьтту агӀорхьа моллал а кхойкхуш, аьрру агӀора къамат а деш, цунна хаза цӀе туьллуш. Иштта и болх, мажлис дӀаяхьар хазачу гӀиллакхашха ду, иштта лелийча хаза а ду иза, тӀаккха бусалба нахана дала а мегар ду Ӏакъикъата сагӀа, хаз къастийна, бехаш болчу нахана ло аьлла къастадар и ца магийна, дӀалуш долург царна а, вукхарна а дала мегар ду, новкъарло яц. Мискачу нах хьега а беш, царна эшам а беш, хьоладай тола а беш, царна мало аьлла. Вуьшта мало бохург дац иза. И мискачу нах хьега а беш, царна эшам а беш, хьоладай къаста а бай, уьш тола бай, мало бохург ду и эццахь аьлларг. Доьзалхо тӀе да дӀаваьлча, и да дӀавалар бахьана долуш берана догӀуш пенси хуьлу. ТӀаккха и пенси дукхахьолехь а нанца а гӀовш духуш а гуллало иза. ТӀаккха оцу пенсех а хийла цхьайолчу нанна а и берийн ахча ду олий, и дохка ца лууш а, ци тӀера хӀума эца ца яхь цхьайолу. Оцу нанна а хӀун дан мега оцу пенсех, и берийн ахчанех, ле деха дисина даьхни ахча далахь, цуьнах Ӏакъикъат де, ле цуьнах дена тӀера сагӀа даккха а, оцу гӀуллакхана хьовзо мега цуьнан шен семехь оьшуш долчу гӀуллакхана, я иза берийн ахча а делла, гӀовш духуш а, деба деш, деба деш дацахь, гулдина Ӏадитина лардан деза цо. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу вайна, доьзал кхаба, доьзал да велча, уьш гӀийла ца бисийта, уьш гӀийла, меца, тиша ца хилийта, юкъе Ӏедало вайна и гӀо деш хилар, тӀаккха пособешца царна аьтту бар, и Делан къинхетам бу. Оцунах и бераш кхаба юкъ йихкина, ерг нана хилийла иза, ле деда хилийла, ле денана хилийла, и бераш вовшах детташ волуш волчо, оцу берашна эшам беш долу хӀума дийр дац оцу даьхнах цхьа а. Даьхни кхиадарехь долу хӀума а дан мегар ду церан, даьхни кхиадарехь. Масала, цуьнах совдегарий хьовзийна а, тӀаккха и даьхни кхиадар мегар ду цуьнах, цул совнаха оцу даьхнаха и берашна эшам боцуш, долуш долчу хӀумангахь, сагӀина цо хӀума яларх новкъарло яц, тӀаккха оцу берийн дена тӀера цо цунах сагӀа даккхарх новкъарло яц, и берашна тӀеюхучунна, юучунна, хӀусамна, токан-серлонна, газна, еш йолуш йолчу харжашкахь и берана гатто еш дерг цхьа а дийр дац цо, и берана гатте еш доцуш долуш долчу хӀумангахь, шена цуьнах хьаште хьовзо бакъо ю оцу тӀехӀоьттина волуш волчунна, нана елахь и, денана елахь и, деда велахь иза, и бакъо ю церан. Цундела вайна бехкам бинарг хӀун ду? Иза беран хьакъ, и цунна эшам беш шена даа бакъо ца йина, цунна эшам боцуш, шайн цхьана шуьнехь, хӀара берийн ахчанах эцна ду бохуш къастийна лелла а бойур бац, маршо ю цунна юучуьнца, молчуьнца, цхьана хьерчаш бохкуш бу уьш, тӀаккха эцуьнца гатто а яц, берана гатто еш, шена ма хьовзадойла аьлла-кх вайга иза. Кху хаттарехь, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца ма хаъара, вай терахь санна, багарбеш белла бетташ санна, сафар олуш болу бутт бу. ТӀаккха сафар баттахь тӀаьхьара кхаарий лар йора баккхийчара, аса тӀаьхьара кхааренах. И хӀун кхаар ю, тӀаккха оцу кхаара дийнахь цара хӀун дора, адам само хилийта билгалдеш, алахь вайна. Хьажал, массо а хӀумангахь бусалба нах шайн дин леладарехь, хӀокху бусалба динца тасабелла хиларехь, доьзна бен дац вайн Ӏер-дахар. И вайн Ӏер-дахарехь вайна беркате дерг лахар, вочунах лардалар лахар ду хӀокху динехь вай коьрта Ӏалашо ерг. Иштта билгалдина оцу вайл хьалха дӀабахана хилла болчу вайн Ӏеламнаха, вайн дикачу наха, вайн дайша олу-кх вай царна, рахьимахумуллахӀу таӀала, Дала къинхетам бойла царах. Цара къаьсттина тидам беш дийцина дара, вайга жайнашкахь карош а ду. Сапар бетта тӀаьхьара кхарий де, оцу шарбус баланаш къоман махкана тӀе белхо де ду и, алара цара. Оцу дийнах, оцу балех, оцу дийнан бус баланашха хьалхавалар лахар коьчалла ягар йора цара. Оцу дийнахь ламаз дар, диъ ракаӀат ламаз дар харжара цара. Тхуна Ӏама а дора цара иза. Оцу тӀехь некъ беш схьадогӀуш тхо а ду. Диъ ракаӀат ламаз дора ас нийят ди баланаш бух тохара, диъ ракаӀат суннат ламаз дан. АллахӀу акбар олий, дехка а доьхкий, вай делкъа ламаз, малхбуза ламаз санна, юккъехь аттахьият долуш, диъ ракаӀат долуш, эхарехь аттахьият долуш, шиъ аттахьиятца, диъ ракаӀатца и ламаз дора цара, цкъа доьхкий. ХӀора ракаӀатехь Патихьатул китаб, вай ламаз бисмилла олу-кх вай цунах. И дешначул тӀаьхьа вуьрхӀиттаза «Инна аӀтайнакал кавсар» боху сурат доьшура. Пхоьзза къулхӀ дешара, ши къул аӀуза дешара хӀора ракаӀатехь. Иза а долуш, и ламаз а дина, жайнашкахь цхьацца доӀа ду цуьнан хьокъехь дийр ду аьлла, ткъа массо а вац жайне тӀе ваха хууш, макъсуд дерг хӀун ду, лоьхуш дерг хӀун ду вай оцу ламазах? Везан Дела, тхуна ца хууш, хьуна хууш, ахь тхуна тӀебоссо кечбина болуш болу баланаш, хьайн шорта болчу къинхетамца тхоьх дӀахьовзабай, пана-мохк дӀахьовзабай, оцу баланашха тхо хьалха даха ахь аьлла, Далла иштта хьаставелла, шен доӀа, дешнаш массо а кепара далош, ша, шен цӀийнан охӀла, шен къам, шен мохк оцу балех Ӏалашбар доьхуш, Далла хьаставалар ду. Эццехь къаьсттина юха ала лаьа суна, и санна долу хӀума оцу хьалхалерчу Ӏеламнаха гучудаьккхичахь, тахана деша гӀерташ болу, маьӀ-маьӀнехула лелаш болу вайн дешна бераша, Дала шайн Ӏилманехь кхиабойла уьш, Дала совбахийла уьш. Делахь оцу хӀуманна зимма собар кӀезиг хуьлу церан, шайна жайнахь хӀума ган ма ца гина, и-м жайнахь дацара, и-м Къуръанахь дацара, хьадисехь дацара олий, и хӀума дӀадаккха сихло, оцу тӀе сиз хьакха сихло. Ма дахьара, и ма леладахьара. Массо а хӀумангахь зеделларш къаш хьегна, шаьш тӀекхиънарш бен, вайн дин довзийтина болуш болчу Ӏеламнаха, вайн дин довзийтина болчу эвлияаша вайна юкъехь йитина хазна яра и. Оцу хазнах ирс сацо гӀерташ дӀабаханчу нахана тӀаьхьахӀиттина тхо а леллера. Эцу тӀе сиз хьакха ма сихлахьара, шена ца гинехь, ган гӀортахьара. Шена ца гинехь, делахь суна ца гинехь, къахьегначара дуккха а, къаш хьегначарна гина хир ду яра. ХӀара вон хӀума ма дац аьлла. Хилахьара церан ойла. ДӀа къомана хӀун ду ца хууш долу Ӏарбийн и цхьа дош, бидӀат боху дош схьа а оьций, нохчийн маттахь цуьнан маьӀна хӀун ю хӀара, цуьнан деша декар хаза ца нисло дела, и дош а олий, дерриг хӀума бехдан хьийзадеш ма хилахьара. И бидӀат бохург новшество ду, маьӀна цуьнан дича. Пайхамар заманчохь хилла а доцуш, юкъе даьккхина долу хӀума ду. Ткъа и бидӀаташ хьарам дерг ду, хьанал дерг ду, леладар суннат дерг ду, лелийча дезаниг ду, лелийча хазаниг ду аьлла, цкъа оцу бидӀатан дакъош дуй хиъна. Эцу тӀехь къахьегахьара, цкъа нахана юкъе чехка шена ца хуург цхьамма дийца ма дийцина, и-м бидӀат дара ала ма сихлахьара. Хьажал, бидӀат вайн хьуьжарш ю-кх. ХӀун де вай царна? ДӀаяха вай уьш? Хьуьжарш йоцуш мегар дуй вай? Пайхамар заманчохь хилла а ма яц иза. Пайхамар заманчохь хӀара Къуръан шина мужалта юкъахь хилла а ма дац. ХӀара бидӀат ду-кх тӀаккха. ДӀадаккха вай юкъера. Пайхамар заманчохь хӀара ниӀматца ирс эца хилла ма дац, ток ца хилла, интернет ца хилла, телевизор ца хилла, радио ца хилла, кеманаш ца хилла, машенаш ца хилла. ДӀаяха вай уьш тахана йиге а? Ма яха. Ма яха. Дала вайна делла ниӀмат ма ду иза. Оцу ниӀматах ирс оьцуш, и Делера дуй хууш, оцу Далла хастам беш. Ма доккха ниӀмат ду-кх ахь тхуна деллерг. Ма паргӀато, ма аьтто бина-кх ахь тхан дахарехь, тхан Ӏерехь, тхан леларехь. Аьлла хьажал, хӀокху метте чен боьллинчу межаргаца хьаьжан цӀе оьхур бу нах аьллачохь, оцу вайн эвлияаша, Далла гергара шайна къайленаш йовзина болчу наха вайна дитина хабарш, вай и бакъ ца деш, ванах, и муха хир ду? Масийтта бетта гӀаш некъ болуш волчу метте чен боьллина межарг шелбалале, Макка муха кхочур ву? Бохуш ма Ӏийна вай. Тахана вайна бакъ хилла ма хӀоьттина иза. Ши-кхо сахьт далале, вайн вешан Соьлжа-ГӀалахь тӀе а хевшина, Макки чохь, Мединахь охьа ма дуьссу вай тахана. Дала вайна ирс эцийта делла ниӀматаш ду. И санна цхьацца вайна лардаларна, хӀара хӀума лелийча, хӀокху хӀуманах ларлур дара, хӀокху балех хьалхадевр дара, хӀокху баланашха Ӏалашлур дара бохуш, къаш а хьоьгуш, Оцу эвлияаша, Ӏилман дайша вайна билгал а бина, битина болуш болчу некъашкахь, цаьрга ладегӀна долуш долчу оха, тхо санначара, и цхьа хӀума аьлча, хӀан, и-м тхуна гина дац, и-м жайнахь дан дац, селхана бен жайна кара а эцна болуш болчу наха, и хӀума а олуш нах бохийна ма лелабахьара, ларбалийтахьара нах, динах тасаделла. ХӀуъу бахьаница, хӀуъу бахьаница вай ларделчахь, и доккха неӀмат дара, вешан динах ца телхаш, Далла хьастадаларехь совдуьйлуш, вай хӀун вон ду цуьнгахь лехнарг? И ламаз дар, масала, цунна инкарло еш берш буй хаьа суна. Ас дегӀачу барамехь шаьш ладегӀчахь, оцу наха дуьйцучунах теша а теша, баша а бешаш, шаьш ладегӀчахь, церан марзо шайна кхетта хилчахь, тӀаккха дӀаоьцур дацара иза. Вай махках даха гӀертачу дийнахь, оцу шарахь, 23-чу февралехь нисделла, и сапар бетта тӀаьхьара кхара. Иштта хийцалуш йогӀуш ю хӀора шарахь, хӀунда хӀора шарахь 10 де хьалха лелаш ду хиджри календарь. Оцу шарахь, оцу 23-чу дийнахь нисделлера. И ламаз деш тхан да а волуш, хӀетахьлера заман иштта цхьалха пурхе а долуш, кхо неӀ йолуш, кхо комната хилла-кх тхан, отдельно ша-ша. Оцу юккъерчохь ламаз деш и тхан да а волуш, ах сахьт герга хан езаш ду иза ламаз. Оцу чу лелхаш салтий, оцу чу лелхаш. Тхо бераш кхакха тӀера санна схьалоьцуш, ворта тӀера схьалоьцуш, тхо ара кхуьйсучу хенахь. И тхан да чохь ламаз деш волуш волу неӀ хьацийнера цара. Тхан куп ерг яссийна бойла шаьш аьлла уьш дӀабаханчул тӀаьхьа до лаппа ша цхьанна гахь аьлла, тӀехьа доьлуш долчу корехула ламазана волу сурт хӀоттийна, кара хӀумма а эцна, эццахь араваьлча цхьанне ца гой хьаьжна, тӀаккха меллаша некъа а ваьлла, схьавогӀура, вай хьо муха висина аьлла, тӀаккха салти чу хьалхана, ша ара вахана вара. Иштта висина, хӀан схьаволу аьлла, тӀаккха дӀа а вигна, ойла йисте адам дӀагулдинчу метте дӀатоьхнера иза. Иштта лардеш оцу наха мел халаллехь лелийна, эцу дийнахь деш долуш долу ламаз. И хала хӀума а дац, шена хууш волчо, ас ма-баххара дийр ду иза, ицу кепара шена, инна аӀтайна деша ца хууш велахь. Къул аӀузанаш деша ца хууш велахь, къулхӀ ца хууш стаг вайх цхьа а вац, массо а тезетахь къулхӀ деша бохуш, Ӏамийна девлла вай иза. Цундела оцу массо а сурата меттана къулхӀ дешна а, оццу Ӏададехь, оццу дагардалар барамехь. ХӀора ракаӀатехь вуьрхӀиттаза инна аӀтайна, пхоьзза къулхӀу, шозза къул аӀузу аьлла ас, оццу Ӏадад дагардалар барамехь, и къулхӀ дешна а, оцу дагардаллар барамехь, и ламаз данза ма Ӏахьара эр дара ас, лардала гӀортахьара вайн къомана а, вайн махкана а, тӀаккха доӀа дахьара оцу дийнахь хӀокху шарахь хин болуш болу баланаш вайн махка, вайн къомана ма боссабе аьлла, Далла хьастадала лаара суна. اللهم بارك على محمد. Рузбан денахьа хутӀба доьшучу заманчохь имам хьала а ваьлла, хутӀба доьшучу заманчохьа тӀаьхьависина чу веаниг, цхьаволчо ладогӀа хутӀба ламазех ду, ладогӀа охьахаа олу, цхьаволчо сиха дай шиъ ракаӀат суннат ламаз де олу, тӀаккха хӀун дича бегӀийла ду цигахь, хӀун дича хьехара ахь шайна боху. Я имамо бохург хӀора маьждиг чохь цара тайп-тайпана олуш ду, ла ас маьждиг чохь оцу имамо бохург дина Ӏад дӀавеза ша. Ламазана, рузбана ламазехь, хутӀба доьшучу хенахь, чу вахана волуш волчу стага ши ракаӀат ламаз дийр ду цо. Дан дезаш ду цо иза. Делан салам хилларг Делан элча хутӀба доьшуш а волуш, хӀинца со виц ца велахь, Сулайк хиллийрий те моьтту суна оцу асхьабан цӀе. И асхьаб чу веана хиллера. Ламаз диний ахь аьлла хаьттина цуьнга элчано, и охьахаа тохавелча. Дина дац ша аьлла. ХьалагӀатте хьайн ламаз де аьлла, омра дина цо цуьнга. Оцо вайна гойту и ламаз дан дезаш хилар. Оцуьнца новкъарло яц цо, доьшучу хутӀбана еш новкъарло яц цо. ТӀаккха шен дан дезаш долуш долу ламаз дар, дезара элчано эццахь гучу а даьккхина. Цундела хӀара бахий, важа бахий, имамо хӀара бахий аьлла ца Ӏаш, массарна а довза дезаш дерг ду и. Хутба доьшуш чу вахчахь, шен ши ракаӀат ламаз дийр ду цо, ле шен ламазал хьалхара ши ракаӀат хир цуьнан иза, ле тахьият хир цуьнан иза, тӀаккха ши ракаӀат ламаз дийр ду цо, ша охьахаале хьалха сужуд карадойтуш долу ламаз дар ду-кх цунна тӀехь. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, хьуна Дела реза хуьлийла, передачан леррина хан чекхъяла гергара найца вай Ӏадика ца йича ца долу. Тахана передачан хеттаршна жоьпаш далар терра гӀерта, йолуш йолу передачан хеттаршна жоьпаш дала Дала могушалла, маршалла лойла хьуна. Дела реза хуьлийла, вайга хаттарш доуьйтуш, вай дуьйцучуьнга ладугӀуш, динехь, вайн къоман оьздангаллехь, гӀиллакхехь долуш долу хӀума вайгара девзар дац те бохуш, вайга ладугӀуш болчу нахана Дала сов бахийла уьш. Къинхетаме хила волчу Дала хӀара паргӀатонах вай къам ма хьегадойла, хӀара доккха неӀмат ду. Доккха неӀмат ду, хьалха заманахь хӀокхунах хьоьгуш Ӏийначу тхуна, тхан хенарчарна, тхол баккхийчарна девза хӀара, хӀара доккха неӀмат хилар. ХӀунда динах хӀара иштта ду шуна аьлла, цхьа дош, ши дош халкъа юкъахь аьлла кхайкхо йиш йолуш стаг вацара, кхайкхош верг Ӏедална дуьхьал некъ беш волчу барамехь оцу статьяца чувуллуш вара, хьийзавеш вара. Тахана цундела бенаш хьехам дийцинаш бакъдерг бохуш, вайна омра деш, вайга хьехам барна вай сутара деш, паччахь нисвелла вайна, къинхетаме хила волчу Дала и Ӏалаш войла, Цо вайга нислойша бохуш болуш некъахь нисдала Дала вай кхетам лойла. اللهم بارك على محمد. ХӀоме бусалба вежарий, жириза тӀехь передачан леррина хан чекхъели, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.